Nobarwati phaikha krak sal fungni sibino aguli dolini naithokmung dera baikha damsawo bachini sibi 10 kilometer dawai nobar sibai kwbangkuk Buphang baiwi lama kwbangkuk leria wino Buphang rokno nordani sakma tharka krak sal fungni sibino Nobarwati by bubagrakhor aguli dera baikha damsawo 50 simi 60 kilometer dawai nobar sibai ferangko khate belai nobar phaima by dolini kotor Buphang rok srapsabai no baik laikha lama kebengui malkhung thanglai suklai manliya angkha tongkosong lukurok jengjalok laikha dolini kurung thayo Buphang bai klaima bai tongkhor judano angkha kraksal habanogo thangnai ruknogo thangnai tei nangkukmani samungo ongkhornai rok jengjalok laikha jorao sogui manliya malkhung thanglai suklaimaya angoi kusu amchayo no kchabaikha No baro Buphang bedek asukno baik laikha kurungsho hinke Buphang kwchajak laharo laikha o no bar shipmano nugui kebo nokni fataro ongkhor rakliya Agartala Saujanam bike বাড়িতেছি আমি লাইন দেন আমরা রেবট বুকিং করছিলাম বুকিং করতে করে এমনটা বৃষ্টি হয়েছে আইসা বলে দেয়া এদিক থেকে বাইয়ার কম্পিউটার বেটাকে সামনে আয়া সাইড চলে দাঁড়ায় যায় বোকা তেমন টাইম আইনা আমার কি আইসা বেড়া ও সাইড চলে গেছে এমন তুফান আছে এই তুফানে গাছটা পড়ছে আমরা রানিং টোটোর ভিতরে আসলাম অভ্যাসবালা ভাগ্যবালা বেঁচে গেছি এই গাছের টুমটা পড়লে শেষ আসলাম আপনি বাসা কোন জায়গায়? আমার বাসা এটা সাউথ জনগর দক্ষিণ জনগর। আপনি কই যাইতে আসলেন? আমি যেতে আসলাম আর কেন আরডি ব্লক স্টোর। কতজন আসলেন আপনারা এই গাড়িতে? আমি আমার অটো ড্রাইভারে আসলাম আর কেউ আসলাম Yang nobar tibar tangbedik ni bekhakte khwaite salthak hangkoro kwbangwati phai mano hini saklaika hastini te hangkoro gobo phai mano hini orange alert rijaka phainai kusu damromoi nobar ni halok hamthak lakhini bo saklaijaka ojorao bahiki katinai tiar angkha hapangni bekhakte bo tiar torikha disaster management ni adongrokno purorigam ni bodolte domkol bahini rokno bo Buphang bai klaima thayo lama strai khlainani bagai leria wino norjaka tui kechanai hai thayo tui kechaya tui naichamui tonijaka yang Nobarwati phaikha Buphang bai klaimano bo tui haino hai sungmungo klaikha dolini Buphang rokno naikol manat tui Bureau Report News Now